Амш ахҭыс хадақәа ртәы информациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан инхо Роман Чхамалиа 10-ҩык ахшара раб ашәыр зҿало аиҭаҳатә ирҭеит «Хәыда-ԥсада» аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аԥсны ашколқәа рҟны иазгәарҭеит аҳалалра жәларбжьаратәи амш. Аԥсны анапхгара ақыҭанхамҩа арҿиаразы аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ахатә усқәалаҩцәеи анхацәеи ацхыраара рзыҟарҵоит хәыда-ԥсада. Убас ҩышықәса раԥхьа 10-ҩык ахшара раб, Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан инхо Роман Чхамалиа ашәыр зҿало аиҭаҳатә ирҭеит. Иахьазы џьара-џьара аҽаҩра аҿыхра далагахьеит. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Роман Чхамалиа 10-ҩык ахшара драбуп, дынхоит Гәыԥ ақыҭан. Ақыҭанхамҩатә ус инапы алакуп. Иахьазы аҳәынҭқарра изыҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны ибаҳчаҿы иааӡоит зқь шьаҭа инарзынаԥшуа амандарин, ахәырма, аҳәаса. Анхаҩы иҳәоит, ақыҭанхамҩа арҿиаразы аҳәынҭқарратә программа ыҟоуп ҳәа аниаҳа, ихы шалаирхәыз, адгыларагьы ширҭаз. Иахьа иҭаацәеи иареи еицхырааны абаҳча ааӡара иаҿуп. Аҽаҩра изҭо ашәырҵлақәагьы ыҟоуп. Ҩба-хԥа шықәса рышьҭахь аҽаҩра бзиа аҭагалара ҳалагоит, иҳәоит Роман. Сҩызцәа рҟынтә исаҳаит, ателевизор аҟынгьы сахәаԥшуан, избеит абас ишыҟарҵоз. Нас сықәлан сцан, исыцхрааны, адокументқәа еизгарангьы сыцхраан, аминистерство аҟынтәи исоуртә иҟарҵеит, ирманшәалан, ахшара рацәа умоуп, уаҳа умыцхраауазар, ҳзыцхраауада рҳәан. Иаҭахыз, шаҭахыз исырҭеит, аҵәҩан сырҭеит, адаҷ сырҭеит, изласоз аанда, амандарина, аиҭаҳатә, шықәсык амандарина сырҭеит, нас аҩбатәи ашықәсааны ахәырмеи ҳәасеи сырҭеит, ихаҳа. Аматоблок, нас иаҭахыз амаругақәа шаҭахыз убырҭгьы нас еицаны зегьы. Нас аҭаацәа ҳара ҳаидгыланы иҭаҳҳаит. Ҳаҿуп аԥхьаҟа иҵегьы, нас ами еиӷьтәра, еизырҳара шҳалшо ала. Ақыҭаҿы уанынха, ухы уақәгәыӷуа уҟазароуп, аҳәынҭқаррагьы уи аҿы адгылара анаузыҟанаҵа, умаашьакәа аус ууроуп, иҳәоит Роман. Иара убасгьы иаҳзеиҭеиҳәеит аԥхьаҟатәи игәҭакқәа ртәы. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны атәыла анапхгара ахаҵгылара зырҭахьоу аҭаацәарақәа маҷым. Аԥсны араионқәа зегьы рҟны анхацәа хәыда-ԥсада ирырҭоит аиҭаҳатәқәа, уи аус зладырулаша атехника, аанда злаҟарҵо уҳәа. Урҭ ирыбзоураны дара алшара роуеит рыбзазаратә ҭагылазаашьа ашьҭыхразы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи агәҭынчымра аадырԥшит аԥҵара 12 рзы Гәымсҭатәи ацҳаҿы апарламент адепутат, Аԥсны афырхаҵа Галост Трапизаниан ирымчны иахьиацәажәоз азы. Ахҭыс ҟалеит аоппозициа ахаҭарнакцәа мҩаду анадыркыз амш аҽны. Аҟәаҟа аусура иаауаз адепутат иахьны иқәымчны иаҳаҭырлар рҟны иацәажәеит. Аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп Галост Трапизаниан Аԥсны ахақәиҭтәразы аԥсра дшацәымшәоз, ипатриотизм гәыҩбара узцәырнагом. Ари ахҭыс ҳахәаԥшуеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутати иҩызцәеи рықәыӷәӷәара аҳасабала. Ас еиԥш афактқәа аԥырҟәҟәатәуп, анаҩсгьы иҟамлароуп ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи иҟарҵаз аҳәамҭаҿы. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭеи Москватәи аԥсуа диаспореи Курсктәи аобласт аҟны аамҭала зынхарҭақәа аанзыжьыз рзы идәықәырҵеит 20 тонна агуманитартә еидара. Уи ахыԥхьаӡараҿы иҟоуп афатә, ашәҵатәы. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа иҭабуп ҳәа реиҳәеит ари аҩыза ацхырааразы еиҿыркааз зегьы. Адунеи аҿы иазгәарҭоит аҳалалра жәларбжьаратәи амш. Ари арыцхә инамаданы Ефрем Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысуаз агәыҳалалра ныҳәа далахәын Лаура Қаԥшьԥҳа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ауаа қьиацәа рацәоуп, саргьы аӡәы ҳәа урҭ срашьоуп, разҟы сыманы схы збоит, ацәгьеи абзиеи еилсыргоит ҳәа иҩхьеит апоет. Ииашаҵәҟьаны, агәыҳалалра ҳәаа амаӡам, адунеи зегь қьиарала еибаркуп, аламыс, аразра, агәаԥхарра уҳәа арҭ ажәақәа ҩныҩуеит ари амш аҽны ашколқәа руадақәа рҟны. Ефрем Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи ахәбатәи ашкол аҵаҩцәа ари амш ҷыдала рҽазыҟарҵеит, иаздырхиеит апрограмма, ирҩит ахыҭҳәаақәа, рнапала иҭырхит асахьақәа, иара убас иагьыкәашеит. Ақьиара аарԥшышьа аформа аформақәа. Уи амш ҷыдала атәылақәа жәпакы рҿы азгәаҭара хыҵхырҭақәас иамоу аҭоурых уҳәа ашкол аҿы ирылацәажәон. Аиашара, аамысҭашәара, агәрыцҳашьара, аџьабаа, аԥсҭазаара абзиара, аҳаҭырқәҵара уҳәа убас еиԥш иҟоу аҟазшьақәа ҳхаҿы рааӡара ҳалшозар, усҟан адунеи аҿы абзиақәа рацәахоит. Ақьиара, сара сгәаанагарала исҳәозар, аӡәы акы уаницхраауома, мамзаргьы уара акы ануҭаху иануцхраауома, сҩыза акы дансыҳәома, мамзаргьы иара акы шиҭаху анызбо, сара исаимҳәаргьы саницхраауа ҟалалоит. Укәша-мыкәша уҩызцәа зегьы убас иҟоума, мамзаргьы? Ааи, сҩызцәа зегьы убас иҟоуп. Ақьиара закәу алацәажәара иаҵанакуа шырацәоу аҳәаранаҩсгьы аус ду рнапы аларкит арҭаҵаҩцәа. Рырҵаҩцәеи рҭаацәеи рыцхыраарала еизыргаз аԥарала иаахәан хкы рацәала афатә, зыбзазаратә ҭагылазаашьа уадаҩу ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа аиаҭымцәа рзы. Ашколи агәыҳалалратә фонд «Вместе» аимадара рыбжьоуижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны аҵаҩцәа изныкымкәа ацхыраара ҟарҵахьеит. Дара рхала ԥшьышықәса раԥхьа аҭел исзасит, бааи, баҳбарц ҳҭахуп ҳәа абри аҳалалра амш аҽны сахьааиз, афатәқәа еизганы, имаҷымкәа, угәы даара иахәаратәы исԥылеит, саргьы даара иџьасшьеит, сгәы иахәеит ари аҩыза анызба, ушьҭа ԥшьышықәсоуп ари ашкол, ахәбатәи ашкол аԥхьара сырҭоит абри амш аҽны, ари адагьы ахәыҷ-чымазаҩ данҳамазгьы ахәыҷқәа аԥара еилаԥсаны ицхраахьеит, даара, даара ихавагылоу рацәоуп ахәбатәи ашкол. Есымша лареи ҳареи аимада ҳамоуп, ахәыҷқәа абас акы аныҟарҵалак илызҿаҳҭуеит абри амш аҽны, дааины илаҳҭоит. Уи аума ҟарымҵеит, аха ахәыҷқәа ирылаҳааӡар ҳҭахуп абри ақьиара, аԥшӡара, уахьынаԥшы-ааԥшуа агәаҟра акәымкәа, абзиара. Ахәыҷы шаҟа икәша-мыкәша ибо абри ақьиареи, аԥшӡареи, абзиара, аччара. Иахьа алинеика ҳаналагозгьы акәашарыла ҳзалагеит. Хәыҷык ргәалаҟазаара ҽакала иҟаларц азыҳәан. Абри ахәыҷы шаҟа иурбо, арҭ ахәыҷқәа аибашьра ашьҭахь ииз ахәыҷқәа роуп, абзиара рбароуп, аԥшӡара рбароуп. Иахьатәи аамҭазы афонд «Вместе» ахылаԥшра рынаҭоит 117-ҩык ахәыҷқәа иаҭымцәаны иаанхаз. Еиҳанаха ԥшӡала, нас аӡәы кәтқәак раҳҭаны инырҵеит, рхы рбо иҟалеит, аӡәы акурсқәа далгеит, аӡахра, аӡәы напхыцҟаҵара, урҭ шьҭа рхы рбоит, нас излаҳалшо ала, абри ҳашәҟәы ҳармаҷыр ҳҭахуп, уи азыҳәан зегь ҟаҳҵо. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ажәлар зегьы. Даара ацхыраара ду сырҭоит, сара акы саҳәаны, хәыҷык изыҳәан ак сҭахны, ахаан убри сзеиқәмыршәакәа, ԥшьышықәса рыҩныҵҟала иҟамлаӡац. Ахәбатәи ашкол аҵаҩцәа рқьиара ари ала инымҵәеит. Аурокқәа рнаҩс ахәыҷқәа рымҩа хоуп Аҟәатәи абыргцәа рыҩнахьы. Дара уахьгьы имҩахыҵӡом рнапқәа ҭарцәны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳалалра амш азгәарҭеит Тҟәарчалтәи актәи ашкол аҿгьы. Абзиа уны аӡы иаҭәа рҳәоит аԥсуаа. Ақьиара абзазара иахәҭакуп, уи иамоу аҵакы рзеиҭарҳәеит ашкол хәыҷқәа. Кьаршьал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟны есышықәса иазгәарҭоит ари амш. Уи хықәкыс иамоу ахәыҷқәа агәыҳалалреи ақьиареи рылааӡареи раршьцылареи роуп. Арҭ атемақәа ирызкыз аурок мҩаԥылгеит Аԥсны ахәыҷқәа рзин ахьчара знапы иану агәыҳалалратә фонд «Ашана» аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Иҟоуп шәара шәықәлацәа, сара сықәлацәа, згәабзиара уашәшәыроу ауаа, згәабзиара ԥку, иҟоуп зшьапы зыхьуа, знапы зыхьуа, аныҟәара зцәыцәгьоу, ацәажәара зцәыцәгьоу, згәабзиара уашәшәыроу ауаа, урҭ ирымоуп аинвалидра ҳәа уҳәар ауеит, аха абри аинвалидра ари ҷыдароуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, урҭ ахәыҷқәа роума, адуцәа роума, ҳара ҳаиԥшоуп ишыҟоу, аха хәыҷык рылшарақәа ԥкуп. Ауаа зегьы еиԥшума адунеи аҿы? Аӡәы ихцәы еиқәаҵәоуп, аӡәы ихцәы шкәакәоуп, аӡәы иблақәа еиқәаҵәоуп, даҽаӡәы иблақәа ӷроуп. Убри аҩыза аҷыдарақәа дасу ишҳамоу еиԥш, убригьы иаҩызоуп аинвалидра. Ахәыҷқәагьы ари амш ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын. Урҭ рҭаацәеи рырҵаҩцәеи рабжьгарала есышықәса ирылшо ала аԥара еизганы агәыҳалалратә фондқәа ирзоурыжьуеит. Аҵаҩцәа ирдыруеит ари аус рықәлацәа ишрыхәо. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ҳашкол аҿы традициала иааҳгоит абҵара 13 анааиуа аламҭалазы ҳашкол хәыҷқәа гәҽанызаара раҳҭоит, иргәалаҳаршәоит, абри амш иатәу ала аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Амааҭ еизаҳгоит есышықәса, уи амааҭ иаха ҳаԥхьаӡалоит, агәыҳалалратә фонд, сынтәа иаҳҳәап, 12 000 инацны еизыргеит ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа нас рхаҿы, ргәаҿы инеирц азыҳәан ахәыҷы блала иибо еиҳа игәникылоит азыҳәан акласстә сааҭқәа рнаҩс апарк ахь инаҳгоит, арыцқьарақәа мҩаԥаҳгоит, ҳашкол аҩныҵҟа арыцқьарақәа, ахәыҷқәа рыбжьара ацхыраара зҭаху ацхыраара рыҭахоит. Нас аԥсуа хәыҷы иҟазшьа иалазароуп ацхыраара, агәыҳалалра, арыцҳаибашьара, пату еиқәҵара, абри зегьы иара агәыҳалалра амш аҽны еиҳагьы рхы цәырыргоит ахәыҷқәа, ианбааиуеи иара амш ҳәагьы дара иазнеиуеит гәык-ԥсыкала. Мактина Џьынџьал-ԥҳа ахәыҷқәеи рҭаацәеи иҭабуп ҳәа ралҳәеит агәыҳалалратә фондқәа ирзыҟарҵо ацхырааразы. Уи иабзоураны 400-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа рхәышәтәхьеит. Сынтәа 10 шықәса ҵуеит ари аҩыза аурокқәа мҩаԥыргоижьҭеи. Аԥсны ари традициатә урокқәахеит ҳәа уҳәар алшоит. Абри аҽны есышықәса имҩаԥыргоит агәыҳалалреи ақьиареи иазку аиҿкаарақәа, агәыҳалалратә иармаркақәа, аконцертқәа, ацәыргақәҵақәа. Абри аҽны иааргоит ашкол хәыҷқәа ачысқәа, аицлабрақәа ҟарҵоит, класс цыԥхьаӡа иаҳа зчыс хаау, иаҳа ирацәаны ачыс зҭиуа ҳәа, аха иара ашкол хәыҷқәеи аҭаацәеи арҵаҩцәеи раԥшьгарала, нас аԥара еизгарагьы анырыӡбо ыҟоуп, урҭ еизырго аԥарақәа агәыҳалалратә фонд ашҟа ирышьҭуеит ахәыҷчымазцәа рыхәышәтәразы. Аха исҳәарц сҭахуп, иаҵшьны уи хықәкыс иамаӡам. Хықәкыс иҟоу ахәыҷқәа ақьиареи агәыҳалалреи рылааӡароуп. Еснагь убри ҳалацәажәоит. Сгәы иаанагоит, ари аҩыза акциа есышықәса гәырӷьарыла иаԥылап, амҽхак иаҳа-иаҳа иҭбаахап ҳәа. Агәыҳалалра аарԥшра аҭахуп есымша. Шықәсык аҩныҵҟа мышкы, абҵара 13 ахәыҷи дуи даҽазнык иргәаланаршәоит, ҳааигәа иҟоу зегь гәыблыла ишрызныҟәатәу. Заур Кәарҷиа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә мҩаду Аацы ақыҭахь уназго ахаҵәирҭа азааигәара ишьҭоу аполициа ҳәа изышьҭоу аԥынгыла ақәырҵоит. Ари аҭыԥ аҿы изныкымкәа амҩатә рыцҳарақәа ҟалахьеит. Ааигәа иҭахеит ҩыџьа арԥарцәа ҿарацәа. Ҩышықәса ирылагӡаны ари 12-тәи хҭысуп, иҳәеит Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Дамеи Аҩӡба. Ари аҭыԥ аҿы амашьынақәа рныҟәашәа ԥкырц азы арзаҳал рыҩхьан русбарҭахь. Уажәы ахаҵәирҭа аҩганкгьы иԥсабаратәым аиҟарамрақәа рышьақәыргыларазы аусурақәа цоит. Урҭ рышьҭаҵаразы ахарџь иашәоит аҭыԥантәи абизнесуаҩ. Гал ақалақь аҿы аҳәақәа ранҵара азин ыҟаӡам. Абҵара 12 инаркны ақалақь иалало аԥстәқәа иреихслоит. Араион ахада Константин Ԥлиа Спутник иаиҭаз аинформациаҿы иҳәоит, аҳәақәа рымацара ракәымкәа, ақалақь аҿы аԥхасҭа ҟазҵо арахәгьы шаҵанакуа. Ас еиԥш иҟоу аӡбамҭа рыдыркылеит даҽакала апроблема ӡбашьа аныҟамла. Арахә рзы ахарԥса ддыршәон раԥхьа 1500 мааҭ, ашьҭахь 5000 мааҭ. Ушьҭарнахыс ақалақь иалалаз арахә ршьлоит, алабораториатә гәаҭарақәа ирхыжьны акәац ахәыҷ баҳчақәа ирырҭалоит, иҳәеит Константин Ԥлиа. Егрытәи агидрофымцастанциа апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, Џьуартәи аӡҭачы ахьмаҷхаз инамаданы, Аԥсны афымцалашара арцәара аграфик аҽаԥсахеит. Шьҭарнахыс уахыки-ҽнаки идырцәоз алашара даҽа сааҭк ацлеит. Ари аграфик макьаназы аамҭалатәуп абҵара 15-нӡа. Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭҵаарадырратә библиотека 5000 инареиҳаны ашәҟәқәа ҳамҭас ианаҭеит. Ауниверситет аректор, академик Алеко Гәарамиа, ахаҭарнакра аиҳабы Владислав Куликов еицырзеиԥшу апланқәа рынагӡареи аҭҵаарадырратә акультура-гуманитартә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаареи ирылацәажәеит. Уажәы амш зеиԥшрахо. бзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избанзар, анырра анаҭалоит аҩада мрагыларантәи иааиуа ихьшәашәоу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәакыра шыҟац еиԥш ианхоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 8 градуск ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, араҟа аԥшаласрагьы маншәалахоит, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит аҳауа ԥхара, ҽынла 14, уахынла 6 градуск ыҟоуп. Гәдоуҭа ҽынла 14 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа аҳауа ԥхара аҽаԥсахуеит, ҽынла 15, уахынла 7 градуск рҟынӡа, аха маҷк ихьшәашәарахоит, убри азы иԥханы шәҽеилашәҳәа. Очамчыра ҽынла 14, уахынла 8 градуск ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 14, уахынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аҳауа цәакыра 80% рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал ҽынла 13, уахынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 10 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Риҵатәы ҳалацәажәозар, араҟа аԥшаласра 12 градус ҽынла, уахынла 6 градуск рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы ҽынла 12, уахынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, 14, уахынла 10 градуск рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аԥшаласра 1-2 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 5 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, шәгәабзиаз, шәареи сареи ҳаибабоит уаҵәы. Абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.